Óttast er að mörg hundruð hafi látið lífið þegar öflug flóðbylgja skall á ströndum Indónesíu í gærkvöld. Eldgos kom flóðinu líklega af stað en íbúar fengu enga viðvörun um yfirvofandi hamfarir. Það eru mikil vonbrigði að biðtími eftir innlögn á bráðamóttöku hafi lengst 40% á einu ári. Þetta segir heilbrigðisráðherra. Hjúkrunarheimili í stórhýsi við Urðarhvarf komi ekki til greina. Það mikilvægt að uppfæra stýrikerfi snjallsíma reglulega, annars gætu óprúttnir hæglega að nota símana sem hlerunarbúnað. Þetta segir sérfræðingur í netöryggismálum. Framleiðendur í skosku laxeldi segja lyfjanotkun í greininni illa nauðsyn. Laxalús er alvarlegt vandamál þar, en framleiðendur binda vonir við að fjarskyldur frændilaxins geti leyst vandann. Vestfirska tindabikkjan er gullið, segir fisksali á Ísafirði. Hann verkar skötu allt árið og sendir út allan heim. Gott kvöld. Staðfest er að 222 létu lífið í flóðbylgju sem skall á Jöfu og Súmötru í Indónesíu í gærkvöld. Íbúar fengu enga viðvörun um hamfarirnar og óttast er að mun fleiri hafi látið lífið. Talið er að flóðbylgjan hafi verið 3 til 4 metrar á hæð er hún skall á ströndum eyjanna Súmötru og Jöfu klukkan 9:30 í gærkvöld að staðartíma. Þessar hamfarir eiga uppruna á lítilli eldfjallaeyju, Anak Krakatá, en þar hófst mikið eldgos á föstudaginn. Anna Krakatá er á sundinu miðja vegu milli Súmötru og Jöfu, svo nefndu Sundasundi. Talið er að flóðbylgjan hefur orðið til við skriðuföll í hlíðum fjallsins eða hluti þess hreinlega sprungið og farið í sjóinn. Eyjan stendur aðeins rúma 300 metra yfir sjávarmáli og heitir eftir sjálfri Krakatá sem myndaðist í risastóru sprengigosi 1883. Flóðbylgjan náði landi beggja vegna sundsins sem olli mestu tjóni á Jöfu. Aðstæður voru allar hennar vestu, háflóð og stórstreymt. Og hérna við ströndina eru vinsælir ferðamannastaðir og þar náði flóðbylgjan 20 metra inn á land og hreyf með sér byggingar og olli gífurlegu tjóni. There was very little warning. It would have only taken about 10 minutes for the tsunami to hit the coast to the west. It took about an hour to hit it to the east, but so there was very little that could have been done in this case and it's just a tragic fact of nature. Á 900 slösuðust þegar flóðbylgjan reið yfir. Björgunarfólk leitar enn í rústum húsa en erfiðlega verið gengið að komast að sumum svæðum þar sem vegir eyðilögðust. Björgunarstörf eiga eftir að standa næstu daga en yfirvöld hafa hvatt íbúa til að halda sig fjarri strandlengjunni af ótta við fleiri flóðbylgjur. Hugsanlega hefði það orðið jafnstórt verkefni að breyta stórhýsi í Kópavogi í hjúkrunarheimili eins og að byggja slíkt heimili frá grunni. Þetta segir heilbrigðisráðherra. Ábyrgð stjórnvalda á löngum biðlistum í heilbrigðiskerfinu sé uppsöfnuð til mjög langs tíma. Stjórnvöld hafa hafnað því að breyta stórhýsi við Urðarhvarfi Kópavogi í hjúkrunarheimili þrátt fyrir að það standi tómt og að forstjóri Hrafnistu telji að mun fljótlegra yrði að breyta því en að smíða nýtt. Þetta kom fram í fréttum í gær. Í minnisblaði sem landlæknir sendi heilbrigðisráðherra í vikunni kemur fram að öryggi sjúklinga á Landspítalanum sé ógnað því ekki sé hægt að útskrifa eldra fólk af spítalanum vegna skorts á hjúkrunarrýmum. En hvers vegna vildu stjórnvöld ekki breyta byggingunni við Urðarhvarf? Já, fyrst og fremst vegna þess að þarna um að ræða hús sem ekki fullbúið og í öðru lagi vegna þess að þetta hanna sem skrifstofuhúsnæði og ég held að viðkomandi viti það nú alveg að hjúkrunarrými eru sérhæfðar byggingar sem að gera þá kröfu að það sé verulegur undirbúningur alveg frá fyrsta degi. En hefði ekki verið hægt að breyta þessari byggingu í hjúkrunarheimili? Það kann að vera en það hefði kannski verið jafn mikið verkefni eins og að byrja hreinlega frá grunni. En er það rangt hjá forstjóra Hrafnistu að þetta tæki styttri tíma en að byggja nýtt heimili? Ég gerir ráð fyrir því já. Við erum náttúrulega með allmörg hjúkrunarrými í pípunum akkurat núna. Það eru reyndar 14 verkefni sem eru mislangt komin. Og á næsta ári, þar sé árin 2019, þá erum við að tala um vel á annað 100 rýma og þau eru öll sem hugsuð frá byrjun sem hjúknarými og við eigum að gæta að fagmennsku í þessum efnum eins og öðru. Í minnisblaði landlæknis kemur einnig fram að dæmi séu að sjúklingar hafi þurft að bíða í 66 klukkustundir á bráðamóttöku Landspítalans og að biðtími eftir innlögn hafi lengst 40% á einu ári. Þetta er sá tími sem að þú hefur verið heilbrigðisráðherra. Hvað finnst þér þetta hafi gerst á þinni vakt?
Það nú náttúrulega það bil einfaldasti hlutur í heimi að halda því fram að það snúist það hver ráðherra hverjum tíma því að þetta eitt af þessum verkefnum sem að bíður mín þegar ég tek við sem heilbrigðisráðherra það eru þessi viðfangsefni það að segja í fyrsta lagi að byggja upp hjúkrunarrými og í öðru lagi að horfast í augu við vandann sem að mönnun í hjúkrun er. Einhvers vegar vonbrigði að þessi biðtími hafi lengst svona á þessu einu ári? Jú, jú, það það. En ekki ljóst að ábyrgð þín er töluverð? Já, ábyrgð stjórnvalda uppsöfnuð til mjög langs tíma og ég byggi ekki hjúkrunarrými þó ég geti látið ýmislegt að mér leiða á stuttum tíma, þá geri ég það ekki á nokkrum vikum og hvað þá á einu ári. En þetta allt saman í góðum gangi og ég hef verið að bæta verulega á mínum tíma. Það ekki erfitt að breyta símum með gamalt stýrikerfi í hlerunabúnað. Þetta segir sérfræðingur hjá netöryggisfyrirtæki. Hann hefur fengið nokkrar fyrirspurnir frá áhyggjufullum forsvarsmönnum fyrirtækja, sérstaklega eftir að klaustursmálið kom upp. Syndes fann nýlega galla í þremur tegundum snjallúra frá þremur framleiðendum. Með tiltölulega einföldum hætti var hægt að fylgjast með ferðum fólk sem bar úrinn í rauntíma. Fyrirtækinu hafa undanfarið borist nokkrar fyrirspurnir frá áhyggjufullum forsvarsmönnum fyrirtækja sem vilja vita hvort hægt sé að hlera snjalltæki önnur en úr. Við viljum alltaf helst ekki að menn fara inn í eitthvað Faraday búr og það sem enga radiobylgju nást. En það mikilvægt að þau tæki sem að fólk að nota eins og símar séu uppfærðir því að það í raun ekki rosalega erfitt að breyta eldri típum af símum með gamlu stýrikerfi í hlerunartæki. Hann segir þessar fyrirspurnir hafa verið sérstaklega áberandi eftir að klaustursmálið kom upp. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, velti því upp eftir að fyrstu fréttir birtust upp úr hljóðupptökunum af Klausturbar, hvort brotist hefði verið inn í síma einhvers þeirra þingmanna sem þar sátu eða hvort hlerunar búnaði hafi verið beitt. Áhyggjur Sigmundar voru ekki úr lausu lofti gripnar. Ég vil ekki að þetta sé einhver paranoia, en menn þurfa samt að aðeins að hugsa að uppfara tækin sín, uppfara stýrikerfi. Það ekki að ástæðulausa framleiðendur koma með uppfærslur. Við erum alltof löt við að setja þar inn. Valdimar mælir með því að þeir sem eru óöruggir hvort þeirra tæki sé í lagi leiti til söluaðila eða framleiðenda. En símar hættar stundum að fá uppfærslur, jafnvel bara innan nokkura ára. Hvað þá? Þá ættum við bara að skipta síma. Laxalús og sjúkdómar eru alvarlegt vandamál í skosku laxeldi en dæmi eru að rúmur þriðjungur laxa í eldi nyrst í Skotlandi hafi drepist á einu mánuði að sögn umhverfi sinna. Framleiðendur segja lyfjanotkun illa nauðsyn en vonast til að fjarskyldur frændi laxins leysi vandan. Franska ríkisjónvarpið fjallaði laxeldi í Skotlandi í vikunni en frakkar kaupa einna mest af skoskum eldislaxi fyrir hver jól og áramót. Andrew Graham Stewart hefur árabil barist gegn laxeldi í Skotlandi vegna eiturefna og sýklalyfja sem notuð við framleiðsluna og þeirra áhrifa sem það gæti haft á villta laxastofna. When you've got many thousands of fish in a very small area, it's a perfect breeding area for disease and also for parasites such as sea lice. They like, you know, to give an image of everything being pristine and healthy. But here for example, one farm out of the three had a mortality rate of 37% just in that one month. Í Vesterós eldinu sem með fjölda kvíja nyrst í Skotlandi laxalús alvarlegt vandamál eins og sjá má. Hún sníkjudýr sem nærist á húðfrumum og blóði laxins og náun að fjölga sér getur enda með því að hún éti hann lifandi. Í skýrslu sem skoska þingið lét vinna í vetur kemur fram að brugðið geti til beggja vona með sjálfbærni laxeldi sinns þar. Og verði enn bætt í getið að haft óafturkræf áhrif á umhverfið. Framleiðendur eru meðvitaðir þetta og hafa síðustu ár reynt ýmsar aðferðir til að losna við lúsina, meðal annars með hrognkelsi og bergsnapa. They used to do a peroxide treatment, go in, try and get rid of the lice that way. But the lice adapted to that. The wrasse fish are used for going into the pens with the salmon. And if there's any be shiny, that's lice. If they see the lice on, they'll come up beside it and they'll just nibble at it and eat it. And then we just check fully on the underside, absolutely nothing. Fully on the top side, nothing. That one's done. I wouldn't underestimate the cost of using wrasse because, you know, we're paying our staff to go and catch wrasse and we invested heavily in boats, invested heavily in special traps. So it doesn't go with it. There is a cost
associated with it. But overall, I think from we're seeing an enormous benefit. As farmers, we're not comfortable using medicines. We want to keep the environment as pristine as possible. You know, I'm interested in the livelihood for my family and next generations of people who work with me. Árleg friðarganga var farin niður Laugaveg í Reykjavík í kvöld líkt og venja er á Þorláksmessu. Talsverður fjöldi fólks tók þátt í göngunni og voru margir með friðarljós í hendi. Hamrahlíðarkórinn og nemendur við menntaskólan við Hamrahlíð voru í broddi fylkingar og sungu nokkur lög sem þóttu hæfa tilefninu. Já, og gangan endaði hér niður á Austurvelli, hér var slegið upp smá fundi, það verða að flytja ávörp, en þá verða að syngja smá músík og bara nokkuð góð stemning þrátt fyrir smá rigningu. En hér hjá mér eitt skipuleggjandi gönguna, Stefán, já það nokkuð vel mætt, kemur það óvart? Nei, já, reyta hugsa ég alltaf á hverju einasta ári að þetta verið ári sem enginn mæti og það kemur alltaf gleðilega á óvart en þetta sýnst mér vera talsvert fjölmennt og kannski ekki óvænt því að það náttúrulega mikið að gerast í heimsmálunum. Við erum með hræðilega fréttir á hverju kvöldi frá Jemen, frá Sýrlandi, víðar. Þessi ganga hefur verið haldin síðan 1980, hverju heldur hún skili? Já, það ósanna mál hvort að jólin komi ef að þessi ganga fellur niður og Ég veit að hún bara ómissandi þáttur jólahaldi mjög margs fólks sem að gefa sér tíma þegar að svona hvað allra mesta geggjunin rétt fyrir jól og fer og hugsar eitthvað mikilvægara, eitthvað stærra. Þetta kemur fólki í jólaskapin? Það gerir það á svona tregablandir hátt. Einmitt það, en fólk nú ekki bara að hugsa frið hérna í miðbænum í kvöld, fólk líka að hugsa að vesla og kaupa svona síðustu jólagjafirnar. Það eru fjölmargir að því núna. Stígur Helgason fréttamaður hérna einhvers staðar austan við læk. Stígur, hvernig stemningin þarna frá? Hún bara nokkuð góð. Fólk ferð að streyma hérna í bæinn enda síðustu forvöð að kaupa pakka og ég sveif á nokkra hérna niður á Laugavegi núna rétt á þann og spurði hvort að þeir væru komnir í bæinn til að kaupa síðustu gjafirnar eða til að bara njóta stemningarinnar. Aðalega upplifa stemningu, sína sig og sjá aðra. Stemningin bara. Eða eitthvað eftir að kaupa? Kannski svona eina sem við geymdum, bara til þess að geta farin í bæ. Já, maður bara að gera bæði, taka síðustu jólagjöfuna, ekki svoleiðis. Já, og fá sér að borða og hafa gaman að þessu. Bara til að njóta. Við búðum á Bifröst, svo ákveðum bara að taka hótelherbergi og njóta stemningin hér í bænum. Löngu búnar að kaupa jólagjafir? Já. Ég bara hérna njóta stundarinnar, sko. Bara að sjúi mig í jólaendan og bara njóta þess að vera til. Löngu búið með gjafirnar? Já, það er svolítið síðan. Bara til þess að komast í jólaskap? Löngu búin að kaupa alltaf gjafir? Nei, það verður, jú, líka það. Ég ætla að treysta tíbrusystem Það sem ég á eftir. Að bæði? Já, hvort þekja. Það skilur nú alltaf einhverja svona eftir til að taka stemmingun út. Og vorum að kaupa núna, já, búin að kaupa núna þrjár. Mikið eftir? Ein eftir. Hafa gaman, já, ekki kaupa gjafir. Ertu búin að kaupa allar jólagjafirnar? Já, ég búin. Eru það margar? Já. Hvað margar? 50. Vá, ertu að segja það? Nei. Já, nú heyrðum við það. Það eru virðast flestir allavega að vera mjög langt komnir með gjafakaupin, en Jóhann, þú hlýtur nú samt að hafa lent svolítið ótt í því að menn sé að koma hérna á harðahlaupum rétt fyrir minnætti að kaupa þér ostakörfu. Jú, mjög oft og það gerir þetta bara ennþá skemmtilega. Og búðin er stöppuð eins og sjáið og það skemmtilegasta við þetta það alltaf að fólk samt afslappað og hefur gaman að þessu þó sé rigning á andur smá snjó en þá ánægja og þessi hátíð búin að vera alltaf skemmtileg síðustu tvær vikur þar eru búin að vera blómstrandi góðar þannig við erum mjög kátir þetta niður frá Er eitthvað skýring á því að þetta sé búið að vera svona gott? Er þetta kannski bara alltaf svona gott? Desember alltaf skemmtilegur og þannig að það er að breyta alltaf mikið, við erum að sjá mikinn túrista og þannig þetta er fjölbreytnin þetta er óbóðslega gaman þetta er bara gaman Akkurat, þakka þér kærlega fyrir Jóhann en það nú fleira sem
einkennir Þorláksmessuna heldur en líf og fjör í miðborginni, til dæmis skötulyktin sem að margir landsmenn hafa líklega fundið í dag. Ég ekki frá því að ilmurinn sé ennþá aðeins í fötunum mínum eftir að ég leit við í skötuveislu hjá stjörnumönnum í Garðabænum í dag. Þar var, hún er hluta fjáröflun fyrir handknattleiksdeildina. Við skulum kíkja þangað. Þú voru að smakka eina svona sterka. Þetta er sem sagt kindabekki, hún er aðeins sterkari. Auðvitað er skatan allstaðar vinsli. Þetta er eitthvað sem rífur í og hreinsar út allt, kvef, pestir og annað. Þannig að ef þú borðar vel kjastaskötu þá ertu nokkuð öruggur næstu 6 mánuði að fá okkur kvefdurðu. Ég að hlaupa til og frá minn skötu, frá pottinum og fyrir fólkið. Það býður hérna í langri röð, þannig að það nóg að gera. Ég að fara að sækja meira, Nína, þú voru að vera róleg. Það er góð. Ég er bara að bjóða gestur drikki og taka borðunum, bara hjálpa til hérna. Ég gerir ráð fyrir að það fari minnst ákvæmsti 50, 60, 70 kíló. Mjög stók góð. Ég er hérna sjálfur alinn upp fyrir vestan. Þannig að þetta er gömul og sterk hefð þar. Þannig að hérna, maður komst ekki upp með neitt annað í uppeldinu en að smakka. En svo hún var kannski ekkert góð svona fyrir hún upp á tvítugu. Garda sem bara að prófa í þriðja sem líklega sköndu. Það er fyrst góð frá. Þetta er vel í balið. Borður þú sjálf skötu? Nei, ég bara ekki skötu. Ég er ekki mikið fyrir hann. Hefur þú smakkað hana? Nei, þetta er ekki. Líktin er þetta, já, nei. Þetta alvöru menn til taka það kæstasta. Þið styrum best hannig? Að sjálfsögðu, það verður að rífa aðeins í. Og manni finnst jólin ekki koma nema maður fái skötu, segir Ísfirðingur. Vestfirska tindabikkjan verður á borðum víða land í dag og jafnvel í Tælandi. Það hefur verið nóg að gera í fiskbúð sjávarfangs á Ísafirði síðustu daga og flestir kaupa það sama. Hvað ertu með í pokanum í dag? Skata. Hvað kaupirðu mikið? Ég kaupir nú ekki mikið, ég 5-6, hvað það, 2 kíló? 3 kíló. Já. Borðar þú alltaf skötu fyrir jól? Já, alltaf. Hvað er svona sérstakt við vestfiska skötu? Ég hef ekki smakkar hinn aðra, ég veit ekki hvað er spes við hana, en þetta er bara hefð sem við viljum halda. Og þú kannt að meta skötuna? Já. Vestfirska skatan, hún er gullið. Þetta er ekta. Og þetta er ekta vestfirðingur er tindabikkjan. Og vestfirðingar fara náttúrulega allt land. Þar alvegandi er skatan komin allt land. Og Kári selur ekki bara skötu í fiskbúðinni eða sendir í aðra landsfjórðunga. Ég hef verið að senda á Norðurlöndin og svo hafa menn komið og sett í ferðatöskurnar áður að fara til Tælands og Asíu. Nú, ég veit eina sendingu sem fótt í Japan síðan fyrir nokkrum árum. Það eru stundu skrítið símtöl sem að færi með langlínu númerinu. Þótt Kári reyna verið með 1,5 til 2 tónn af skötu klár fyrir Þorláksmessu, verkar hann líka skötu allt árið. Skatan í þarna fyrir vestan, hún er eiginlega sko borðuð allt árið. Það er helst þó svona Þorláksmessu sem hefur gert meir úrinni, en Þorláksmessa er náttúrulega líka vertíðaloka hausti. Þannig að þá voru mennirnir að koma heim úr verunum hérna áður fyrr og þá var þetta meiri svona fjölskyldu fagnaður. Maður er bara alinn upp við þetta og manni finnst jólin ekkit koma nema að fái skötu, sko. Og hún sé vel kæst. Já, hún verður að vera það. Og vestfirsk mör. Og þá í allt annað. Erlendir ferðamenn mynduðu greiðslukortin örlítið meira í nóvember í ár en á sama tíma í fyrra. En heildar kortavelta erlendra ferðamanna jókst tæpan fimmtung. Þetta sýna nýjar tölur frá rannsóknarsetri verslunarinnar. Aukningin skýrist að sögn forstjórasetursins einkum af gengi gjaldmiðla, en krónan hefur veikst tæp 13% frá í nóvember í fyrra. Í tilkynningu er velt upp fleiri skýringum, þannig er gott tíðarfar talið hafa átt þátt í að skipulagðar ferðir veltur rúmlega fimmtungi meira en í nóvember í fyrra. Langmest jókst kortavelta í gjafa- og minjagripaverslunum 45%. Það skrifast ekki einungis á gengið því lopi og lundar virðast hafa átt auknum vinsældum að fagna hjá þeim sem komu hingað í nóvember í ár. Og nú stendur yfir hinn árlega jólasýning minjasafnsins á Akureyri. Starfsfólk hefur tekið á móti grunnskólanemum alla virkadaga á aðventunni og frætt á jólahefðir og sögu hátíðarinnar. Krakkarnir hafa fengið að lykta af hefðbundnu hangiketi
skoða tólgarkerti og þæfa ull. Jólaþema er ríkjandi á flestum söfnum bæjarins þessar myndir og haldin aðventu kvöld sem eru vel sótt. Þema sýningarinnar í minjasafninu jólakveðjur og þar myndalegt samansafn jólakorta og kveðja. Elsta kortið 118 ára frá aldamóta árinu 1900. Þá eru jólasveinar minjasafnsins ekki 13, heldur 89 talsins. Og þá er það verið, Hrafn, það eru margir sjálfsagt sem ætla að leggja landundi fót næstu daga, hvernig viðrar á þá? Já, það vegir nú ábyggilega auðir flestir en það reyndar verður vaxandi, það svona vaxandi suðvestanátt núna í kvöld og nótt og verður svolítið úrkoma með þessu og það gæti farið í svona hríð og öxnandarseiði og slæmt skyggni og svo svona fram á morgundaginn sem sagt verður þar kannski skafrýningur svona. En síðan lagast þetta smá saman á morgun, við sjáum hérna kort í fyrramálið. Þá er sem sagt stífur vindur og það eru gula viðvarnir sem taka gildi seint í nótt á Norðurlandi, Vestfjörðum og svo staðbundið þarna undir í Öræfum, Suðaustanlands og síðan verður þetta svona skapleira áfangtaskvöld og svona jafnvel að byrta eitthvað til, jafnvel vestan til einnig. Þannig að, en síðan þetta bara mjög milt og verður rigning og milt á jóladag, þannig að það eru rauð jóla afgerandi. Já, en það var ekki rauð jól við það. Nei, ekki hvít jól við það. Nei, það var ekki rauð jól, bara afgerandi má segja. Það er það, jafnvel tveggjast af að hitta tölur svona sumstaðar. Akkurat, þakka þér kjærlega fyrir þetta, Hrafn. En Kristjana Arnarsdóttir með íþróttafréttir kvöldsins. Landsliðsmaðurinn Gylfi Þór Sigurðsson skoraði í tapi Everton gegn Tottenham í 8 marka leik á Goodison Park í dag. Ole Gunnar Solskjær fer vel af stað sem knattspyrnustjóri Manchester United. Solskjær var hógvær á blaðamannafundi eftir 5-1 sigur United gegn Cardiff. Og hornamaðurinn Bjarki Már Elísson átti góðan leik fyrir FC Berlín í þýsku úrvalsdeildinni í handbolta í dag. Og þá ekkert eftir nema að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Óttast að mörg hundruð hafi látið lífið þegar öflug flóðbylgja skall á ströndum Indónesíu í gærkvöld. Eldgos kom flóðinu líklega af stað en íbúar fengu enga viðvörun yfirvofandi hamfarir. Það eru mikil vonbrigði að biðtími eftir innlögn á bráðamóttöku hafi lengst 40% á einu ári, þetta segir heilbrigðisráðherra. Hjúknarheimili í stórhýsi við Urðarhvarf komi ekki til greina. Það mikilvægt að uppfæra stýrikerfi snjall síma reglulega, annars gætu óprútnir hæglega að nota símana sem hlerunarbúnað. Þetta segir sérfræðingur í netöryggismálum. Framleiðendur í skosku laxeldi segja lyfjanotkun í greininni illa nauðsyn. Laxalús alvarlegt vandamál þar, en framleiðendur binda vonir við að fjarskyldur frændilaxins geti leyst vandann. Vestfirska tindabykkjan gullið, segir fisksali á Ísafirði. Hann verkar skötu allt árið og sendir út allan heim. Þessum fréttatíma lokið. Fréttir eru næst í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið þið sæl.